Finn ariv 7 er, mersi ou finn swazir MBC pou demar ou lasemenn. Anou get ansam bann tit sa edision la. Pou zer plato Mascareignes, Moris ek Sesel finn sign enn lakor, sa pou permet enn meyer explwatasion bann resours dan sa bann dilo la. Nouvote dan domenn lasante, dan ankor 6 mwa, ou pou kapav fer ou prop tes VIH pou konn ou stati serolozik. National AIDS Secretariat pe finaliz bann modalite konsernan sa bann kit la. Anou marse pou sov Mama Later, enn kanpagn ki finn lanse par platform Enangel. Lobzektif, ankouraz bann Morisien marse ek deor. Dan ankor inpe semenn, Lenn pou vinn pei dan lemond kot ena pli boukou dimoun. Madam, misie, bonswar. Bann servis ransegnman amerikin retrouv zot fas a enn konfli konfidansialite. Anefe, depi samdi pase, finn pibliye plizier dizenn bann dokiman sekre lor bann rezo sosial. Dan sa bann dokiman la, ena bann linformasion lor lager dan Likrenn ek osi lor bann alie Lamerik. Bann done sansib lor Lasinn ek Kore di Sid finn osi pibliye. Minister Lazistis dan Lamerik ape ankete. Reportaz. Se enn lager konfidansialite. So bann lorizinn, selon bann media internasional, li dan Lamerik. Bann dokiman militer bien konfidansiel, ki relie avek defans aerienn Likrenn ek Mossad izraelien, ki responsab pou ransegnman exteryer ek bann loperasion spesial andeor bann frontier Izrael, finn pibliye anlign lor bann rezo sosio. Minister amerikin Lazistis finn ouver enn lanket pou tant idantifie sours sa bann fwit la, alor ki Lamerik pronn sekirite sitwayenn ek sekirite bann done, sirtou, sa bann fwit la pe sisit bann kestion lor lintegrite bann azans Lamerik. Eski zot fiab? Eski zot respekte konfidansialite? Enn dizenn bann dokiman klasifie finn difize lor Twitter ek Telegram ek plizier lezot rezo sosio sa bann dernie zour la. Selon The Washington Post, sertin bann dokiman la zot finn falsifie, me laplipar zot paret otantik ek pe koresponn a bann rapor Central Intelligence Agency ki sirkile dan Lamezon Blanch ek o Pentagon. Bann exper estime ki plizier sa bann dokiman la zot vinn depi bann azans Lamerik stratezik, kouma National Security Agency, lazans ransegnman Pentagon, ek osi National Reconnaissance Office, ki zer bann satelit espion. Se osi bann dokiman ki akse lor bann analiz bien sansib lor bann alie Lamerik. Bann dokiman la zot konsern osi bann size sansib lor Lasinn ek Kore di Sid. Alor ki pei ki finn plis afekte par sa bann fwit la res Likrenn, li ti pe prepar li pou enn kont-ofansiv militer pou repous bann lafors ris. Nou ansene avek lakor ki Moris finn signe avek Sesel pou sirvey zone zestion komin, savedir Joint Management Area pou plato Mascareignes, enn lakor ki viz sekiriz ankor plis bann fon marin ki reprezant plizier loportinite pou nou de pei, dapre bann parti konserne. Mo invit ou konpran pli bien kouma sa sirveyans la pou instal li. Ce plato kontinantal dan Losean Indien, li zere konzwintman ek pasifikman par Moris ek Sesel. Enn vast etandi, 396 000 kilomet kare, ou lekivalan de la siperfisi de Lalmagn, avek inportan resours marinn a partaze ant le de pei, kouma bann mineral ou ankor le prodwi de lamer. Pou mie protez sa zone la, enn lekip biro Premie Minis finn al a Victoria, lakapital Sesel, an vi pou sign enn lakor lor lasekirite de set espas. La delegasion dirize par Pramod Niranjan, sekreter o kabine ek sef de la fonksion piblik. Avek sa signatir la, bann gard-kot de de pei pe ant an ze, selon Dokter Reza Badal, direkter zeneral departman konserne o Prime Minister's Office. Nou de pei finn sign enn lakor dan form enn Memorandum of Understanding lor sirveyans e sekirite dan larezion di GMA. Signatir sa lakor la pou permet enn meyer kooperasion e lesanz ant Coast Guard de nou de pei dan domenn sekirite maritim. Kouma nou kone, apre rekomandasion Nasion Zini, Moris e Sesel ena drwa pou explwat bann resours marinn ki trouv dan fon marin sa plato kontinantal la, me nou osi ena lobligasion pou protez sa lanvironnman marin la. Biensir, sa lakor la pou permet ki nou ranforsi nou sirveyans dan larezion di GMA. Aster, Moris e Sesel pou kapav kolabore pou organiz bann joint patrol e sirveyans dan GMA, avek lide pou dekouraz bann aksion ilegal dan sa rezion la. Li osi pou permet ki nou survey larezion kont bann aktivite ki kapav ena linpak kom polision ou andomaz labiodiversite. Les Seychelles ti reprezante par zot anbasader Kenneth Rakombo. Le de parti pe dir ki avek sa lakor la, enn letap inportan finn et fransi dan lasekirizasion de se plato de Mascareigne. E pou akseler lexploatasion de bann loportinite ki sa fon marin la pe ofer, lakomision konzwint pe reini an ziliet prosin a Port-Louis. Dan domenn lasante, kouma ou kone, HIV and AIDS Amendment Bill finn vote dan Lasanble Nasional le 28 mars dernie. Parmi bann prinsipal dispozision, ou pou kapav fer ou prop tes VIH kot ou atraver enn HIV self-test kit. Lobzektif se permet pli boukou dimoun konn zot stati serolozik. Zisteman, nou fer lepwin lor bann modalite sa nouvote la. Eski ou ena bann konportman a risk, plizier partner sexiel, ou pa servi prezervatif sistematikman, ouswa ou sanz bann sereng, ouswa ou zis anvi konn ou stati serolozik? Ebien, dan 6 mwa, li pou posib pou ou fer enn test kot ou atraver autotest VIH. Ena de kalite test ki pou disponib, enn li servi ou saliv, ek deziem la ou disan. Eski pou vande, pou distribie, kan e kot sa pou fer sa? National AIDS Secretariat dan Port-Louis pe finaliz an se moman mem bann modalite antouran sa bann kit la. Antouka, dan enn premie tan, sa bann test la pou ofer gratwitman par Minister Lasante. La, nou an diskision. Nou pou fer bann meeting avek bann relevant stakeholders pou nou desid kouma nou pou inplemant li. Dan ki channel nou pou servi pou done, eski minister pou donn li avan, pou koumanse kom enn debi dan nou bann klinik du VIH, e eski nou pou donn sa bann ONG, eski lapersonn pou vini pou fer enn reket, oubien nou pou al distribie dan lakominote. Tousala res a deside. Nou pe anvi tou dimoun ki pe viv avek le viris VIH, zot konn zot stati. Zot kapav fer li dan tou zot konfor, an konfidansialite. Si li pozitif, se enn indikasion. Li kapav al enn klinik prive si, me li kapav vinn a lopital si, li fer so test de konfirmasion. Si zot pa kapav fer li, zot kapav fer enn demann de kelkenn asiste zot. E biensir, nou pe travay lor nou protokol e pou ena bann sistem de referans, si zame le test pozitif oubien negatif, ki bizin fer, kot bizin ale, avek tou bann detay. Bann dimoun kapav osi demann lasistans enn profesionel si zot anvi servi enn autotest. Bann travayer servis lasante piblik ek prive, ainsi ki lasosiete sivil pou forme an sa sans la. Plis ki 6800 dimoun pe viv avek VIH sida dan Moris, selon bann dernie linformasion ofisiel, alor ki selon l'ONU, ena anviron 14000 dan pei. Lobzektif lototest se promouvwar depistaz, me egalman konbat stigmatizasion. An Ostrali, Ozetazini, ena bann letid ki'nn demontre ki kot bann dimoun ki ena bann priz de risk ase frekan, kan ena prezans autotest, setadir kan servis la existe, zot ena tandans fer plis test ki dabitid, ki amenn enn meyer rezilta lasante an zeneral. Setadir nou detekte bann ka pli vit, bann dimoun rann lor tretman pli vit. Kan pou ena autotest, nou pou kapav tous bann dimoun ki ziska aster la, nou nepli pe kapav touse avek bann mod de depistaz tradisionel. Kan ena enn autotest, zot pou santi ki zot kapav, dan zot lintimite, fer enn test par zotmem. Pou ena enn kanpagn nasional sansibilizasion ki pou fer biento, apre ki pou koumans ena sa bann autotest la dan Moris. Ek touzour dan sekter lasante, minister pe kontigne so kanpagn promosion lasante inpe partou dan pei. Sa fwa la kot bann travayer Airport Holdings Limited ek so bann filial ki regroup pre 5000 travayer. Lobzektif se fer de sort a seki popilasion gagn akse a bann servis lasante toutlong zot lavi. Anou get sa ansam. Lasante li kouma enn rises, pa bizin zis ena li, bizin konserv li. Se dan sa lobzektif la ki Minister Lasante finn lans so program promosion lasante dan laeropor Plaisance, enn inisiativ ki bann anplwaye Airport Holdings Limited Group finn bien akeyir. Se inportan ki nou fer enn depistaz tre to e nou pa atann dernie ler pou depiste, parski noumem nou kapav pran nou prekosion boukou pli avan. Antan enn per de fami, mo trouve ki lasante li inportan, parski si nou lasante pa korek, nou pa pou kapav okip nou zanfan, okip nou fami. Tou bann staff a laeropor ki pe travay, mo trouve li enn bon inisiativ, zot kapav pran prekosion neseser. Pou mo prop lasante, li inportan ki mo donn mo disan regilierman. E dayer, se rekomande pou tout personn ki an bonn sante. pou fer le don de san, donk koumsa li rezener zot prop sistem dan lekor. Resan Non-Communicable Diseases Survey ki finn realize an 2021 ek finn pibliye an out 2022 indike ki ena 19,9 poursan diabet dan nou pei, 27,2 poursan bann dimoun zot ena ipertansion, 36,2 poursan popilasion obez, alor ki 40,2 poursan bann Morisien pratik bann aktivite pandan omwin 30 minit par zour. Pou lokazion, Minis Lasante, Dokter Kalish Jagutpal, finn dir ki sa kanpagn la li neseser pou diagnostik bann problem lasante pli boner. Nou pa selman al dan lakominote, me osi nou al dan bann konpagni, dan bann corporate, kot sirtou ena enn bon nonb danplwaye, kot nou fer enn manier amenn tou lobzektif de health promotion. Dan zot travay, nou fer bann depistaz ki bizin fer e donn bann konsey ki bizin. Alor, se sa, se le mwayin kouma nou kapav promouvwar lasante dan lapopilasion. Minister Lasante pou met an plas sistem e-health dan bann lopital ek bann sant lasante avek led PNUD pou diminie letan datant ek lourder administrativ. Se enn premier dan Moris pou ena Environmental Awards 2023 le 5 zin prosin, dat ki pe mark Zourne Mondial Lanvironnman. Finn ena zordi gramatin lansman bann konpetision par Minis Kavy Ramano pandan enn konferans de pres. Li finn osi revinn lor master plan pou peryod 2020-2030 e ki pou ed redinamiz zestion lanvironnman a tou bann nivo. Kont randi. Sak lane dan Moris, servi anviron 115 milion boutey PET. To resiklaz tourn otour 40 poursan, alor ki Moris zener anviron 116 000 tonn dese plastik anielman. Minis Kavy Ramano finn reiter langazman gouvernman dan lalit kont plastik, enn linisiativ ki li dir nesesit kolaborasion tou dimoun, avan ki li finn azout linportans rekonet ek rekonpans bann akter sosiete ki demark zot, dou pertinans premie edision Environmental Awards. Pou asir ladirabilite e osi pou ankouraz lapopilasion pou adopte bann aksion pou protez lanvironnman, le gouvernman e mo minister pe trouv ki li inportan nou, biensir, rekonpans bann akter de lasosiete ki pe vinn de lavan avek bann mezir a zot nivo. E sa, nou panse, li pou enn boost, biensir, pou sa bann stakeholders ki pe deza pran enn seri dinisiativ, me osi ouver laport pou ki bann lezot parti prenant, bann lezot operater, tan dan le piblik e osi dan le prive, vinn de lavan avek bann inisiativ an se ki konsern laproteksion de lanvironnman. 11 sekter daktivite konserne, notaman sekter manifaktirie, lagroalimanter, media, tourism ek lotorite lokal. Bann meyer inisiativ dan bann etablisman dansegnman pou osi prime, pou ena anviron de a trwa kategori pou sak sekter, seki reprezant enn total 28 kategori pou sa bann konpetision la. Nou swete, atraver sa Environmental Award la, li vinn pa selman enn lespri de konpetision, se avan tou linkilkasion ki nou kapav inkilke bann valer anvironnmantal dan tou le sekter daktivite a Moris. Pou sak sekter, pou ena enn diferan panel de bann ziri indepandan. Donk, dan sak kategori, nou pou ena trwa gagnan. Donk, lapel ki nou pe lanse zordi, li extrememan inportan ki tou bann stakeholders, tou bann akter di piblik, di prive, partisip plennman a sa linisiativ ki pe pran la. Bann lign direktris ek bann formiler partisipasion deza disponib anlign, bann interese ena ziska le 2 me a 4 er tanto pou soumet zot dokiman pou konn bann gagnan dan kad remiz de pri le 5 zin, dat sinbolik akot lemond antie selebre Zourne Mondial Lanvironnman. Ou pou dakor, nonb bann masinn ape kontign ogmante dan Moris, plis ki 600 000 masinn finn fer anrezistreman akot NLTA ziska lafin lane pase, mem si li rekomande ki nou mars 8 kilomet par zour, nou mars zis 4, ek sa, li pa ase, zisteman. Kanpagn Anou Marse pou sov Mama Later par platform N-Angel, li ape ankouraz ou mars plis pou redwir ou lanprint karbonn, sa ziska le 22 avril. Laflot veikil lor nou bann larout finn atenn bar 600 000 a desam dernie. Zot pe roul esansielman a lesans ek diesel. Otomobil konstitie trwaziem pli gro polier dan pei. An 2019, li ti rezet 1 milion tonn CO2 dan latmosfer. Me kestion se, eski kapav redwir sa anprint la? Mo dir ou fransman, midi, bon, la, dizon, mo travay Redwi, mo bizin vinn Ebene. Se pa within walking distance, mo pran mo loto, me dizon, kan mo ena pou al sipa labank, within Redwi, mo marse. Mo pran mo loto, mo al sos mo dipin. Anfin, pou mwa, lakoz letan, letan limite. Se lakoz sa ki plito mo servi mo transpor. Laplanet pa les okenn opsion. Pou so lavenir bizin inperativman diminie emision gaz a efe de ser. Les ou loto dan garaz ek favoriz lamars, eski li touzour posib? J'ai vendu ma voiture, justement, et je prends les transports en commun. Ça permet aux gens, justement, de marcher et de pouvoir rester healthy. Dimoun bizin koumans marse boukou, fer lamars. Zot bizin servi bann transpor an komin. Dizon, zot pe al dan laboutik mem. Zot bizin marse, pa bizin tir loto, pran loto, ale, pe al aste enn komision. Depi koumansman mwa, platform sosial NNGL avoy so bann reprezantan lor larout pou invit bann Morisien a zwenn so kanpagn ki konsiste a ankouraz lamars ziska 7 kilomet par zour. Sak partisipan pou kapav redwir so anprint karbonn 93,2% toulezour. Nou pe ankouraz dimoun download Health App lor zot portab e anvway nou zot nonb de pa ki zot pe resi achieve par zour. Arive lafin sa kanpagn la, nou pou kontabiliz tou sa bann nonb de pa ki nou resevwar la, pou nou kalkil le carbon footprint ki nou resi save pandan sa 3 semenn la. Sustainability Consultant a Ecosis, Tanisha Padou, rakont nou bann aksion anvironnmantal ki fer dan Pei-Ba. Pei-Ba, seki linn fer, linn resi konvink so bann citizen vwayaz boukou, boukou par bisiklet ou zot fer lamars pou zot fer zot bann aktivite. Apre enn an, linn remarke ki ena 300 000 loto mwins ki pe roule, anfet, dan pei la. E dikou, sa inn amenn enn valer de carbon footprint, enn decrease in carbon footprint de 1.3 megatonn. Kanpagn sansibilizasion Anou marse pou sov mama later pou fini le 22 avril. Ou zournal an kreol kontigne apre enn poz pib. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, de par lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Sali, bonzour, ki manier? Ki ou pe fer? Mwa, mo bien, mersi. Kouma ou pe trouve mo anform. Aster la, mo kot enn lakrwaze, kot metro pase, ek osi kot bann lezot veikil ek dimoun traverse. Ki mo fer la? Mo pou explik zot ki bann prekosion zot bizin pran letan travers sa kalite lakrwaze la. Avan tou, zot bizin konpran bann diferan parti sa lanvironnman la. Nou koumans avek sa. Semin metro, ou si ou le, rel metro. Ki vedir ki selman metro pase lor la. Pa ou, ou napa mars lor rel. Ou napa mont bisiklet lor rel. Sa rel la, zis pou metro. Nou korek lor la? Nou dakor? Atansion fer rodeo, in? Oh, oh, respe. Ou ki toultan pe rod zis seki meyer, be ou pou toultan swazir Mister Meat. Parski si ou pe rod enn bon bef pou fer enn ladob, enn burger ou enn maxi burger pou met dan ou dipin, oubien enn bon bef ase pou ou minwi, be Mister Meat! Enn lanvi enn bon stek, griyad agno, enn kari mouton, Mister Meat! Ah, oubien si ou anvi enn bon Angus burger, Wagyu burger ou enn maxi mutton burger, be wi! Mister Meat, li ena tou ek li touzour la pou ofer ou zis seki meyer. Bann nouvel andeor nou bann frontier, dan ankor inpe semenn, Lenn pou vinn pei pli peple dan lemond, dapre Nasion Zini. Sa fer ki li pou depas Lasinn, ki finn anons pou premie fwa depi 60 bann ane enn bes dan so popilasion. Toulede pei ena pre 1,4 miliar dimoun, me depas Lasinn, se pa zis enn sif, me enn sanzman inportan, dapre bann demograf. Anou get nouvel letan avan nou klor sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn avi gro lapli an viger dan pei ziska 11 er dime gramatin. Bann kondision atmosferik pou vinn bien instab ek sa pou favoriz formasion bann niaz aktif lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena lapli ek niaz azordi aswar ek osi dime, li posib ki pou ena loraz ek brouyar osi. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met. Mare ot dime 2 er 45 ek 16 er 48, mare bas 21 er 5 ek dime 10 er 6. Soley pou leve dime gramatin 6 er 19 ek li pou al dormi dime tanto 18 er 2. Vwala, pwin final a sa edision la, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien. Bonn sware ek sirtou bonn semenn avek MBC.